Mae'r cwestiwn yn gofyn I ni ddatrys yr hafaliad 2 tan sgwâr theta plus 2 tan theta minus sec sgwâr theta yn hafu 2. Felly mae gyda ni yn y ddau darn cynta mynegiad mewn tan a tan sgwâr a tan. Felly beth bydd angen I ni drio newid yw'r sec sgwâr. Beth sydd angen I ni dod o hyd iddo yw rhyw fynegiad ar gyfer sec sgwâr. Nawr, os cofiwch chi nôl I diffiniad rhai o'r rhain, mynegiadau trig yma, os dychmygwch chi triongl gyda'r hypotenuse yn 1, triongl ongl sgwâr, felly mae gyferbyn dros yr hypotenuse yw sin alpha, felly gallwn ni alw'r gyferbyn yn sin alpha, gan bod y hypotenuse yn 1, a agos dros hypotenuse yw cos alpha, felly gallwn ni alw'r yr agos dros nesaf i'r ongl yn cos alpha, gan 1 yw'r hypotenuse. Felly chi'n gallu gweld o y ffaith bod gyda ni triongl ongl sgwâr, bod ni'n gallu defnyddio Pythagoras I gael cos sgwâr, ochr byr, plus ochr byr di sgwario, yn hafelu 1 wedi sgwario sef 1. Nawr, amser o'n ni yn eistedd ar arholiadau, oedd gyda ni dablau ar gyfer sec, ond yn yr oes cyfrifiannau llai, ni'n goffo cofio mai sec yw 1 dros cos, a cosec yw 1 dros sin, a cotan neu cot yw 1 dros tan. Felly, os rhanna I rhain I gyd gyda cos sgwâr, a jyst ysgrifennu'r c yn lle cos, felly cos sgwâr ran I cos sgwâr, plus sin sgwâr ran I cos sgwâr, plus yn hafelu 1 rhannu cos sgwâr, a beth sydd gyda fi yw 1, a cofio bod tan yn hafelu sin dros cos, felly mae 1 gyda fi ar gyfer cos sgwâr rannu cos sgwâr, sin sgwâr rannu cos sgwâr, wel, sin rannu cos yw tan, felly sgwario hwnna yn tan sgwâr, a 1 dros cos sgwâr yw sec sgwâr. Felly, dyna un o'r hafaliadau, o'r mynegiadau, ni'n cael mas o cos sgwâr plus sin sgwâr yn hafelu 1. Rhannu'r un gwreiddiol gyda sin sgwâr, a ni'n cael cos sgwâr rannu sin sgwâr, plus sin sgwâr rannu sin sgwâr, yn hafelu 1 rannu sin sgwâr. Felly nawr, mae'r un cynta yn cos rannu sin, sy'n 1 dros tan, sy'n cot sgwâr alpha. Plus 1, sin rannu sin, yn hafelu 1 dros sin sgwâr, yn beth oedd e, cosec sgwâr alpha. Felly dyna'r 3 unfathiant ni'n cael allan o cos sgwâr plus sin sgwâr yn hafelu 1. A'r un ni angen yw sec sgwâr alpha. Felly ni'n mynd I osod mewn yn lle sec sgwâr alpha, ni'n mynd I osod 1 plus tan sgwâr alpha. So mae 2 tan sgwâr gyda ni, plus 2 tan, minus 1 wedyn, mynd ar minus mewn, minus 1, minus tan sgwâr, am dod ar 2 draw, minus 2, yn hafelu 0. Taclusod ar y popeth un ochr, dod yn nhw'n tren, felly 2 tan sgwâr, tynnu tan sgwâr, yn rhoi 1 tan sgwâr, plus 2 tan, minus 3, yn hafelu 0. Felly, ni angen gweld ydy hwnna'n ffactorio. Triwch gosod yr fformulau lawr I gyd, neu dim ond defnyddio'ch cyfrifiannau, lle chi gael dangos bod chi'n gwybod beth chi'n neud. Felly mae'r un yn ffactorio rhoi tan ar y ddwy ochr, 3 ar y ddwy ochr, a wedyn ni angen plus 2 tan theta yn y canol, felly mae angen plus 3 tan theta, minus 1 tan theta, I gael y plus. Felly minus yn mynd gyda'r 1 a plus yn mynd gyda'r 3. Felly ni'n gwybod mae 2 fraced yn ni yn lluosi roi 0, mae un o'r rhain yn goffo fod yn 0, felly naill ai y braced cynta yn 0, sy'n rhoi tan theta yn hafelu 1, neu yr ail fraced, a wedi symud y drawt yn bach, tan theta plus 3 yn hafelu 0, sy'n rhoi
tan theta yn hafel i minus 3 yn ni. Felly cymeryd y tan theta yn hafel i 1. Felly theta yw tan minus 1, 1. Neu, os chi'n mynd nôl i'r hen amser, arc tan 1 bydd gyda ni. Arc tan a tan minus 1. Y peth yw bod chi'n gwybod taw tan i'r minus 1, bod hwnna ddim yn golygu 1 dros tan. Tan i'r minus 1 i'r ffwythiant sy'n gwrthwneud tan theta. Felly tan minus 1 ddim yn hafel 1 dros tan. Felly arc tan, os ydych chi'n moyn defnyddio hwnna, fel oedd yr hen tablen defnyddio, neu tan minus 1. Ond gwybod taw gwrthwneud tan i ni wneud. Felly nawr dylech chi fod yn gwybod pwy ongl sy'n rhoi tanen 1. Am hwnna'n dod o'r triongl, dylech chi fod yn dysgu triongl isosgeles gyda 1 ar y ddwy ochr. Felly mae ail israd 2 dyn ni ar yr hypotenuse. 45 gradd ar y ddwy ongl. Felly tan 45 yw 1. So dylech chi fod yn gwybod, mae 45 gradd sydd gyda ni. Ond chi'n gwybod bod 2 ateb i bob ffwythiant gwrthdro. Felly mae 45 gyda ni. A wedyn naillach chi'n defnyddio'r graff. So dyna graff tan. A ni angen lle mae tan alpha yn 1. Felly mae gyda ni 45. A hefyd mae gyda ni 180 ymlaen. Felly 225. Neu chi'n defnyddio, so 45 a 225 yw'r ddau ateb, sy'n ni'n mynd 180 arall byddwn ni nôl i 45. Felly, chi'n naill defnyddio'r graff, neu chi'n defnyddio y pedrannau, lle mae pob un yn positif yn yr pedran cynta, mae gyda ni 45, sain yn unig yn positif yn yr ail pedran, a bod yn onglau yn mynd gwrth-glocwedd. Felly, yn y trydydd pedran, mae tan yn positif. Cast sydd gyda ni fan hyn. So, naillai all silly tomcats, neu ta beth chi'n cofio fe gyda diagram cast. C yn unig yn positif yn yr pedran ola. Tan yn yr un canol. Sain ac pob un yn positif a'ch onglau chi'n mynd gwrth-glocwedd. Felly chi'n adio 45 i 180 i gael yr ongl arall. A ni'n cael 225. Felly dyna'r ateb ar gyfer tan theta yn 1. Tan theta yn minus 3 yn golygu tan minus 1 minus 3. Cyfrifiannau chi'n rhoi'r ongl gyntaf i ni, sef minus 71.56 ac yn y blaen. Felly, minus 3 gyda ni yma rhywle. Felly, minus 71, ond ni angen yr onglau rhwng 0 a 360. Felly, ni angen adio 180 a adio 360. 180 a 360 i gael e mewn yn yr amrediad ni angen. Neu ni'n gweud, wel, ongl minus gyda ni mynd gyda'r cloc. A mae fe yn yr pedwerydd pedran. Felly 71.6 dyn ni fyna. Plus 360 i gael ni nôl i'r ongl yma. O'r llinell gwreiddiol o gwmpas gwrth-glocwedd plus 360 a ni'n cael 288. A talgrynu fe un lledigol yn iawn. Felly, a wedyn ni 180 gyda'r minus 71 yn rhoi 108.4 i ni. Felly, 2 ffordd o hyd i'r ein. Amser o'ch chi wedi gweld bod gyda chi quadratic mewn tan, chi'n gwybod bod 2 ateb i bob quadratic, a wedyn gan bod ni'n siarad am trig, mae 2 ateb i bob un o'r yna. Felly, mae hyd at 4 ateb gyda ni pan mae gyda ni quadratic mewn unrhyw fath o trig. A naill chi'n defnyddio'r graff yn y tro yn y sefyllfa yma,
tan yn rwydd achos chi dim ond ado 180 i cael yr un nesaf. A bod yn ofalus bod chi o fewn yr cyfwng ni angen. O ddiddordeb, i chi gael gwybod, os ydych gyda ni siap yma wedi y canol ar y tardd, a mae gyda fe radiws 1, cylch dyn ni yma, gallwn ni enwi pob un o'r ochrau yma gyda yr mynegiadau trig. Felly, cymerwch y triongl ABC, mae CB rhannu AC, CB, felly gyferbyn, theta, rhannu AC, sy'n 1 yn sin theta, sy'n golygu bod CB yn y sefyllfa yma, gan bod 1 dyn ni fel radiws, yn mynd i fod sin yr ongl theta. Sin theta yw CB. Yn yr un modd, os dwi'n cymryd AB a rhannu gyda AC, mae gyda fi cos theta. Agos dros hypotenuse, a mae gyda fi cos theta. Felly AC yn 1, felly mae AB yn mynd i fod yn cos theta. Fi ddim yn mynd i ddod i fe ar yr un gwylod, achos fi'n mynd i ddod i rhywbeth arall ar y llinell wyrth yma. Felly fi'n gwybod gan fod gyda ni petriol yma bod yr ochr yma yn mynd i fod yn cosyn fi wedi dod i, achos dyna'r gair gwreiddiol am cos. Cos, felly yr llinell oren fi'n galw'n cos. Munud triongl ACE, felly ACE, lle mae'r ongl yna wedyn yn mynd i fod 90, achos mae'r linell yma'n tangiad i'r cylch. Felly mae CE dros AC, CE dros AC, nawr yn mynd i fod yn tan. Mae'n ongl sgwar ni yma, felly gyferbyn dros agos yn tan. AC yn 1, felly mae CE yn tan theta. Yn mi alw CE wedyn, yr un felen yn tangiad. Tangiad yw'r gair iawn ar gyfer tan. Ni'n gwybod bod cos yn agos dros hypotenuse, felly mae sec sy'n un dros cos yn mynd i fod yn hypotenuse dros agos. Felly edrych ar yr un triongl do, AE, felly'r un gwyrdd yma, rhannu AC, felly'r hypotenuse dros agos yn mynd i fod yn sec theta. AC yn 1, felly mae AE yn sec theta. A gair am sec yw secant. Felly hwnna yw'r linell werdd yma ar y siap. Yn triongl DCA, felly D i C i A, dyna'r ongl sgwar, dyna 90 minus theta, dyna'r ongl sgwar, felly mae hwnna yn mynd i fod yn theta. Felly mae hwn fel pan chi'n neud mecaneg, a chi'n chwilio le mae'r ongl na wedi mynd, os dwi'n ymestyn yn siapu, a nifer fawr o onglau sgwar dros y lle. Felly dyna yn theta ni yma. Felly, sin, ni'n gwybod bod sin yn gyferbyn dros hypotenuse, felly mae cosec sy'n un dros sin yn mynd i fod yn hypotenuse dros gyferbyn. Felly, yn y triongl fawr yna eto, mae AC, AD rhannu AC, AD, dyna ni, rhannu AC sy'n 1 yn mynd i fod yn cosec, hypotenuse y triongl yma, dyna oedd yr ongl sgwar. So hypotenuse dros gyferbyn, y theta yma yw cosec, felly mae AD yn cosec theta, a dyna fi'n gallu gosod yma. Felly un sy'n ar ôl dyn ni. Tan yw gyferbyn dros agos, felly cot sy'n un dros tan yw agos dros gyferbyn. Felly yn y triongl mawr yma eto, mae gyda ni DC, sef y linell yma, rhannu AC sy'n 1 yw cot yr ongl theta yma, agos dros gyferbyn, yw cot
Felly mae dy yn cot, a fi'n gallu gosod e ar y linell. Felly dyna chi o triongl sgwâr gyda hypotenuse yn 1, tu fewn I gylch sy'n tangiadau a llinellau yn dod oddi wrtho, ni'n gallu cael y geiriau ar gyfer sin cos tan, a'r secant yw 1 dros cos, cosecant yw'r 1 dros sin, a cotangiad yw'r cot yw'r 1 dros tan. Felly dyna chi yr enwau I gyd ar y diagram yma. Mae'n ddiddorol, felly bod chi'n gweld yn ddiddorol I gael popeth ar ffurf geometreg. Nawr ni edrych ar hwn gyda Geogebra. Felly dyma ni y siap, ond mesuriadau arno ar gyfer pob pwynt ar yr llinell yma. Felly mae'r tangiad ar hyn o bryd yn 0.92, y cotangiad yn 1.09 ac yn y blaen. Dyna chi y gwerthoedd sydd gyda ni. Os dwi'n symud fi'n gallu gweld bod y mesurau I gyd yn symud. Y cotangiad a'r tangiad. Nawr, os y cymera I y sin, leath y sin fyna yn 0.8, yma, y sin ac 1 dros sin oedd cosecant, cosec, felly sin lluosi 1.25, 0.8 lluosi 1.25, sef 1 lluosi 0.25 a cwarter a mynd ni lan I lluosi'r ddau dy gilydd a mynd ni lan I 1 cyfan. 0.8 lluosi 1 a chwarter a mynd ni lan I 1 cyfan. Felly, cosec lluosi sin yn 1. A chi'n gallu gweld wrth y rifau yna. Gallech chi drio nhw mas gyda bob un fel ma nhw ar cyfrifiannau, ond chi'n gallu gweld nhw os cymerau rifau sy'n rhwydd i'w lluosi. Symudau'r cos I 0.4. Nawr. Fyna. Cos yn 0.4 a sec o dy fi wedyn, wel 0.2.5 fi angen fyna. A fi wedi mynd heibio. O, diw, mae'n rhaid mor fan. Wel, tua 2.5 lluosi 0.4. Felly, 2 lluosi 0.4 a 0.5, felly 0.2. Wedwn ni, a dod ni lan I 1. Felly, 0.8. 2 lluosi 0.4 yn 0.8 a 0.5 sef hanner yna yn 0.2 arall, felly mae'r sec a'r cosyn neu'r cos a'r sec yn lluosi I fod yn 1. Ac ant y mesurau nhw, chi'n gallu gweld maen nhw'n gallu fod tyma bach un ffordd neu'r llall. Os symudau wedyn i'r cot, mynd ar cot a'r tang, mae'r cot a'r tang yma. Na fi nhw i'r rifau fi'n gallu defnyddio. O, lle fi'n ar ddoi nhw I 1 wedyn ni. Gallai gael y ddoi nhw ar 1. O, dyna ni. So mae'r cot a'r tang lluosi dy gilydd. Cot yw 1 dros tan a'r tan yn 1 a 1 lluosi'r yna dy gilydd a ni'n cael 1. Felly mae bob un o'r ein yn gallu cael ei weld yma. Rhywbeth I chi chwarae gwmpas gyda a chi gael gweld pethau mewn ffurf siap. Mae rhai bobl yn dysgu'n well gyda pethau mewn ffurf siap gyda geometreg.